Relasiona kazu tuda malu entre grupu rua ne'ebé hamate vítima Clementino Borges iha Dare, Ministériu Públiku husu tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in 23. Tersa-feira semana ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, akompaña suspeitu na'in 27 husi Komandu Polísia Munisípiu Dili ba Tribunál Distritál Dili iha oras tuku 9 dadeer, hodi kontinua primeiru interrogatóriu relasiona ho akontesimentu kazu tuda malu entre arte marsiais PXAT no arte rituál Sete-Sete, iha aldeia Fatunaba, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, ne'ebé hamate vítima Clementino Borges. Arguidu na'in 27 ne'e ho inisiál CCCS, FX, TB, NM, LS, RAM, OCN, RSS, SSP, ZMCS, ECS, SAR, RVST, ES, HCS, JCB, TAS, CC, MSS, TSL, FD, JMS, FCC, RSR, MZ, CC, TZM, FAT no ZGCM. Husi arguidu na'in 27 ne'e, Ministériu Públiku ne'ebé aprezenta husi Prokuradór Domingos Barreto, iha ninia alegasaun iha sala julgamentu, husu tribunál atu aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in 23, no aplika tuir ba arguidu na'in haat seluk ho inisiál T, E, C no H. Aleinde ne'e, parte defeza mós solisita ba tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba sira-nia kliente. Advogadu privadu Jerónimo Piedade da Silva hateten, durante prosesu primeiru interrogatóriu, Ministériu Públiku husu maioria prizaun preventiva no aplika tuir ba suspeitu balun ne'ebé la merese ba prizaun preventiva. Desizaun agora daudaun ami sei suspende hela ba oras balu, sei ba iha tuku 5, juís sei elabora hela nia desizaun ne'e, depois de to'o tuku 5 lokraik, mas ami sei fila fali mai atu rona desizaun ne'e saida. Maibé ita atu dehan de'it katak ohin iha ne'ebá pedidu husi Ministériu Públiku husu maioria prizaun preventiva. I balun ida rua ke ida iha ne'ebá Ministériu Públiku hanoin katak nia la envolve, dehan la merese, ita la dehan la envolve, envolve la envolve, ita haree hein julgamentu tuirmai. Maibé ita bele dehan Ministériu Públiku sente dehan ida-ne'e sira la merese lai atu hetan prizaun preventiva, mak ohin husu tuir ne'e. Maske nune'e, depende ba desizaun Tribunál Distritál Dili husi prosesu julgamentu ne'ebé suspende provizóriu ba iha oras tuku 5 lorokraik, hodi lee sai despaxu ikus. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís singulár Afonso Carmona no reprezentante Ministériu Públiku, Prokuradór Domingos Barreto, enkuantu arguidu sira hetan asisténsia legál husi advogadu na'in haat. Reportajen Adaza Vera, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.